Ani hambai, chini joto Kokborok channel, chini media rokno. Tini chwng oro o ani sorkari office ni chamber o no kaisa press meet ma khlaikha. Norok jotono saimano chini media bai takhuk song khna wngkha chini Kokborok sal hwnjago. Wngya khe ba phil 47, 47 years Tripura hapang bai gosijakmani Kokborok o chini language no. O salno chwng khatung khajani bisingtwi chini TTAADC bisi brum brum khlaimani ahaino chwng khana bo chwng khlainai. Puila o chini samung bwtang nai thik Yakli Academy ni ganani simi, aroni simi chwng kaisa himbotok, rwchapmung, musumung, chini students rok, guardians rok, officers rok no jotono twinai kaisa himbotok himlainai. Himbotok himwinai, aroni simi himwi Dukmali hati twi khlainai, Khumpui chini school gana twi khai chwng Nuai hall o phainai chini a himbotok painai. Oro o kok satai klaio je o je himbotok paimani pore oro chwng kwbangma chini chief guest, guest of honour, tai chini officers rok bo Kokborok salno twiwi chini kwbangma je chwng bisi brum brum khai phaimani ba Kokborok chwng tini 47 bosorni pore chwng bwswk joratwi Kokborok manmani pore chwng Kokborok develop wngkha. Kokborok chini mani kokno chwng bwswk joratwi chini haste hapang wngya khaiba Bharat ha kotor wngya khaiba chini hayung kotoro chini kokthaino chwng bwswk joratwi develop khai mankha. Aborokno twinai chwng chini norok nograirokni bukhuktwi, bongni khuktwi chwng khnalainai. Aboni bisingo bo chini kwbangma chini chwrairokno, bishes khe students rokno nini quiz protijogita wngkha, khela dula wngkha, aborokno bo chwng khna borom yapharmani bisingtwi chwng prize bo rwjaknai. Amo hai kheno khnani chini Kokborokni sal chwng khna pailainai. Aboni bagwi nokni bisingtwi o gana ginini chini khajani takhuk tei bukhuk chwngno khnani phungni 7:30, 7:30 minute o jotono no chini tamo student hindi, chini jara guardians rok, jara chini kok mani kokno hamjaknai rokno chwng bai baksa khna o himbotogo him paina bagwi nokni bisingtwi ang kobogo as a EM Education and Kokborok Department.